fuzi frustrated tong a jagao nung tam kamu nepotism phunugei ta 120 jona talangkha nini office nung sinijak nini yong busano nung chakri na mujago nini omong na mutkeri na musungni nor mutkei chupchap talangkhai buisamula hematong taw social media jamana in sakabla leader ong sanmusu leader obo saimana nangu je voter obo tabuk tam kamu murkholia bahai tangbai khaponi tabuk te buksong haina hai noroni buskango kok theja thein sara hani ma phaika tini social media o je koplongmoi tongmani TTAADC ni bisingti je sakri rejakmani 120 jona je sakri tlangoni samani omonoto ye kaise kaini kok sanani ni tini ma phaika kok ungka haise tini o je notification ba nokhriya mani abo belekhena saya klayo sini khoroksa sini brother sini takhok tini bo samani tini soi tini kubuyungui tongkhangkai omo haiklai khoglai judisina sakri lai tongkhangkai belekhena saya naidi sana thangangkai sing tirprasa jotono thancha tini yakung yakmaya porjonto tini bubaganani bisingtei bubagana hamjagei tini sing tirpramo tha sini tirprasa joton thancha angei sing tini pas singkha belekhena tongthogo belekhena kaham lama fiaba o bisingo judi cheno 120 jona sakri je tlangoni samani omo jodino soi norok jara je leader member MLAs tongnai rok omo haike bisingti judi cheno saya samung khlaike omo belekhena saya naidi sing tini thanchao tongo norok judi cheno thanchao tongnani musung kangkai norok omo haike je sakri rumani omo haike khogui tar laidi belekhena hamyangnai next time norok jotono saimano mo hayeng tongangkai 2028 o belekheno hamya sitraimano tamni bagai ke sing thansa ngai tongma jorao judi seno mo haike sakri rok khogui lai tongangke sing poma ke thansa tebo strong mannai norok no wansugui kaham kana jara je MLAs jara je o sakri no mo haike khogui tini rui lai tongai rok no se o kokma sao tini sini oto khaitonai rok da MDC da EM da sabo abo saimana nangnai chini at least asle chini right tongo jeng saimana nangnai board dina phusimi jeng samungo cholnai abla jeng robot ya jeng borok brother sini dara samani bo belekheno kok kubui jodi jen soi kubui kok ngai tongkhangkai je sakri khogui rejakmani notification sara ba kono kaisa saimanja oma haike jodi seno rei tongkhangkai omo belekheno saya joto tirprasa saimano tabu kebo asuk murkhongniya norokno sing jotono tini hamjagai jotono tini sing chini TTAADC dargani bagai sing joto chini ADC elakao kaham greng khlai tongmani bagai sini borokni bagai sing yaphangragui tongmanani bagai tini ADC khmai tongmani tini joto tirprasa yakung yakmaya mokolungya tini bebagno rui tini thanchani mariwo buddhmani bagai no tini oya sikongsa ni bisingtino tini nini MLA singo nini mantri ingo sini jonosadharan board ya kebo masapano board MLA kebo masapano sawai manja aboni bagai khazani takokte boksong ang koinani musungo omo haike riyawoi tongkhangka belekhena sanai hingke jara je sini tirpasa nai tongmaro norok ni bisingtei norok osadi comment so ang tebo omonoti video khlainai hingke tinini bagai asenong situng je sini takhuk masa sai tongmani mo belekhena nangmani kok next time o mo hairo angya oi thangmang khangkai belekhena sanai nei jara je MLAs mantri judicial mo haike ri tongnai mo haike jara je ri tongnai ro no ang request khayo mo haita khaidi hingke sini tirprasa jotno orai porai oi thangnai thanchani tabuk je sing krak ngai basai tongma jarao mo hayeng tongangkai belekhena sayangnai aboni bagai asno kok tinin bagai jotno no hambai